W środku jeziora wędkarz złowił złotorybka. Ryba się go pyta jak zwykle, te 3 życzenia, a on go wiesz co, ryba, ja nie chcę żadnych rzeczy, jest bogaty, ja wszystko właściwie mam. Ryba mu go dosłownie, ja ci muszę przynajmniej jedno życzenie spełnić, bo inaczej przestanę być złotą rybą. Ale musisz, no muszę i koniec. No to jakie chcesz te życzenie? On myśli, wiesz co, ja wszystko mam, ale ja by tak chciał ten związek nasz trochę zharmonizować, tak, żeby tak się lepiej nam działo tam w tym seksie. Ja by chciał, żeby my z żoną mieli razem orgazm. Cyk, załatwione. Hop, zanim dopłynął do brzegu, miał 3 razy orgazm. Ksiądz wikary złowił złotorybka. Ryba się go pyta, puścisz mnie, puszczać cię, ale 3 życzenia. Ryba mu go dochopie w obecnej dobie kryzysu i no 2 życzenia i koniec. No, dobra, niech będą 2. Jakie chcesz mieć pierwsze, się pytał. Wiesz, ryba, ja by chciał być taki fajny jak Belmondo albo Alain Delon. Ta sułtanna za rozściepać, łowlić się z takie te ubrania z tych nowych butików i żeby się wszystkie działy za mną oglądały. Cyk! Ogląda się, richtig jest. A drugie życzenie, wiesz, ryba, jak ja już jest taki fajny, to ja by tak chciał nic nie robić, a mieć dużo pieniędzy. Cyk, nazot w sułtannie. 3 murzynków w Afryce poszli na ryby. Łowią, jakoś mieli taką dziwną metodę, ale złowili złotorybka. Patrzą się jakąś dziwną ryba, już ją tam chcą zabić, a ta ryba, puśćcie mnie, ja wam spełnia 3 życzenia. Ryba go spełnia wam 3 życzenia. Każdemu osobno. Ci się zastanawiają, może jakieś życzenie. Ten jeden go a ja by chciał być biały. Cyk, patrzą się, kurde biały. Ten drugi, a ty życzenie, no to ja też by chciał być biały. Cyk, drugi jest biały. A ten trzeci, patrzy się, ten jest biały, ten jest biały. Ryba, a ja by chciał, żeby oni byli czarni. Przyszedł sąsiad do sąsiada, patrzy się, a on, no kurde, taki nowoczesny kort tenisowy. A tam same gwiazdy grają. A ty to skąd masz? Byłech na rybach, złowiłech złotorybka, 2 życzenia. Jedne rzek wykorzystał, ale drugiego rzek już nie chciał. To co, możesz mi oddać te jedno życzenie? No pewnie, jak chcesz. I na drugi dzień ten go do rybie. A ja by chciał mieć kupa złota. Cyk. Patrzy się, o tam nawalone, pełno błota. Kurde, zaraz myję do tego sąsiada. Co to kurde takie ten, co ono jest, głucho czy co? Jak myślisz, że ja co? Ja chciał mieć wielki tenis? Hop na Mazurach łowił ryby. Złowił złotorybka. Ryba mu go ale i na 2 życzenia. Dobra. Jakie chcesz mieć pierwsze? Wiesz, ryba, ja by chciał mieć pełno gorzoły. Zagląda do swojego namiotu, patrzy się, pełno gorzoły, koło niego pełno flaszek. Drugie życzenie, wiesz, ryba, ja jest Ślązok z Gostyni i mieszkam też koło takiej wsi Wyry, a oni się cały czas hajują, cały czas wojna. Ja bym chciał, żebyś tam zaprowadziła pokój. A ona mu go opie, to jest ciężki temat, a wiesz jeszcze przynajmniej o co im się rozchodzi? A nie wiem. Tym bardziej, zapomnij. To wiesz, to drugie życzenie. Wyciąga zdjęcie z kapsy i pokazuje jej swoja baba. I go wiesz co, ja by chciał, żeś zrobiła, żeby ona była piękno. Ryba wejrzała na te zdjęcie. Wiesz co, pokożno ta mapa. Kaj to mieszkasz? Facet chycił złotorybka. Ryba się go pyta, puścisz mnie? A ten jego wiesz co, ja nie jest pazerny, ja nie chcę żadnych życzeń spełniania. Ja nie by chciał wiedzieć jedna rzecz. Jak ja długo by żył? A ona mu go wiesz co, tego akurat to ja ci nie mogę powiedzieć. Ale mogę ci za to powiedzieć, kim będziesz po śmierci. Ten się zaciekawił, a to kim? Wiesz co, po śmierci będziesz sędzią hokejowym.
Sędzią hokejowym? Przecież, kurde, ja nic na ten temat nie wiem. Ja nigdy na lodowisku nawet nie był. No ale, chyba Mogodo, no teraz będziesz miał okazję poćwiczyć, no bo za tydzień będziesz miał pierwszy mecz.